Leikhidrabi nupi ama leirol channaba hotnaramle pulisna lakhotkhre. Singnaninga oiba mawongda nupa mayumda Leikhidrabi thama napurabi nupi ama poliski case ama fawba lakhottana leirol channaba hotnaramle nupi mayumna polista wakhatlakpadagi case ama lakhotpaga loinana asiba haksang adu lakhotlaka postmortem tawkhre. Mapuroiba amasum imung manungi miyoising lotkhre. Pressna fangma pawda thawdok asi Tamenglong district ki manung sanba Tamai police station na konba lang prang khulda thokibani hairi thawdoksida Leikhidrabi nupi adugi maming khamjeli liu panmai sei kungamari mapuroiba kichunlung niumai kaubi lang prang khuldagine thawdo asigi matangna Leikhidrabi khamjeli yugi imung manungna phongdorakpada khamjeli yugda kichunlung niumaiga nungsinnarakpadagi launa lainaragani haina mamang sahi inglisingani taragani pange December da yumdagi senki numit kharani gi matungna senai da thabak tawduna leiba khamjinliu gi mase gi manakta thabak tawduna leiragani haina lakhi thabak phangdabadagi satliba sahi asigi July da tarago humdoida yumda thokki makhoi ani toina ningai sangdanabagi thawdok laikhi Makhoi ani luhongdrabasu customary logi matungina lakhotnaba hainaraga laiki adubu haukiba tha asigi kungani thoi thangja numiki numidang pung 4:13 rom taba matamda kichilung niumaina senaida leiba khamjeliugi maseda phone tawraktuna kaplaga khamjeliu satkhre herakki khanabadagi satkibara haina khanki adubu laikhidre haiba oiramki masina mayumda phone tawduna pawpiki khamjeliugi khulda kichilung niumaigi khulga lapnabana imung manungi miyoising mathangi numitta kichulungi yumda satki makoina yumduda thungmara khamjeliugi asiba haksang adu aroiba mathau mangam leirol channaba thawrang loiduna leiramme kichulung niumai amadi imung manungdi lotkibadagi leiramdre makoina khamjeliu asiba haksang adu yengbada marei tingthoklambatan loinana mamaidu phibam kaina leiramba ubada singnabadagi Tamai police station da complaint tawke police team mama laktuna khamjeliu ge asiba haksang adu lokhatlaga postmortem gi dama rim smoke ta purakpada ngarang thunglakhi ma ke asiba haksang adu pumthare mabuk manungda thamapan ge asiba angang nupi masa ama yaoramle postmortem loiraba matung khamjeliu gi haksang adu imung manungna lokre amadi thamapan gi angang aduna khamjeliu gi imung manungna puraga kenchiliung niumai gi imung manunggi miyoisingna sinakre hairi